You rub in your dirt on everyone's hurt. You know how to be a Donde tus modales que no aprendiste en esa lugar. Parece que hoy me gustas un poco más. So nice to meet you. You said we should go and get a room. If you wanna turn it on, we'll get a light bulb. If you wanna turn it on, we'll get a lighter, después bailamos. Oh.